Father Day, pa le ni, nu le ni ti hi ramkip nawn ah hin tuah dih cio si. Siman kan tuah ni thla kha ai khat cio lo. Atu kanmah hmanmi zarh thumnak June thla a hmangmi hi vawleicung ah hin ram siam ram 80 hrawng kan si. Kanmah he ai changmi UK, Canada te hna, India, UK te hna nih hin an hman ve. Kan fa ka fanu umnak Norway bang cu November thla zarh hnihnak khin hmang le zeiti hmanh khin kan i wish kho ti lo. Ai dang cio. Tambik cu nihin kan hmanmi hi hman a rak si. Hi ni hna hi a sunglawimi si. Shopping center te hna kan kal tikah cun rawldawr te hna zong ah hin phundang deuh te Facebook cahmai zong ah hin pale dawtnak timi hi a phunphun in saram tiang langhter si. Kawlram ah hin hika lei ummi nih hin nguihluai rak kan tlaih piak law an ka ti lo ei khat ka rak tlai ve bal. Mah khin Father Day, Mother Day ti ah hin oi dang nakin Christmas caan lam ah ni pathum ah hin nguihluai hi a tam bik si. Kha nu le pa sunglawi kan upat ni hi a rak ṭha tukmi si. Pa le hi hringtu pa, cawmtu pa le thlarau pa tiin kan van ṭhen lai. Pa le ni kan hman ning zong hi kanmah Bible ah um lo caah khan kanmah serem ning cio khan kan hman. Pa pathum. Sinan hi ni sunglawi i a focus mi cu hringtu pa le hi a si deuh. Hringtu pa le hi Khuaruahhar in Bawipa nih hin innchungkhar caah thluachuah a pekmi hna, ṭuanvo a khinhmi hna an si. Kawlram ah cun Kawl holh cun ingthawng usi ti kha si le innchungkhar uktu ti kha si. Kan Bible ca zong nih Korin kuat khatnak a ngan 11 a hme pathum ah cun nu a lu cu pa si, pa lu cu Khrih a si ti le pehtlaihnak zongah khan pa hi kan lu cungah ummi khan si. Kan Laitlang i ummi a dang kha va um ko rih selaw kanmah Laimi hna nih hin kan pale hi lah maw a re thei bik mi an si ka ti. An taktak in an le an re thei. Hika i a ṭhang lianmi kan fale nih hin cun mah kong hi an thei ban ti lai lo i atu i a ṭhumi nu le pa nih hin cun Laitlang i kan nu le kan pa an harsat ning kha kan van theih thiam kan van theih khawh ko lai. An bat ning, an dawtnak hi a ngan tuk, cham khawh lo, fanu fapa cungah hin cham khawh lo, cham khawh lo, cham cawk lo dawtnak a tuahtu le a kan petu an si timi kha ka van langhter duh. Le Tuzing caan ah kai thimmi Bible cacang chung khan kan bang lut ko lai. Efesa ngan paruk a hme pakhat in pali hi kai thimmi si. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia kha ngai hna u, cucu Khrihfa rian a si. A hmaanmi thil zong a si. Nan tuah awk a si caah nan tuah awk zong si. Na nu le na pa upat hna timi cu nawlbia hmasat bik a si. Cuti na tuah cun ram a ṭha lai, ram chungah a saupi na nung lai ti. Cun nu le pa hna, nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu khan ṭhanter hna u, a ti. A pahnihnak ah Deuteronomy a ngan paruk a hme pali in pasarih tiang kha ka van rel rih lai. Thei hmanh, maw Israel, Bawipa hi Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai. Na inn chungah na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na i ah siseh, na thawh ah siseh, na chim na, na, na chim lengmang hna lai. Na kut le na kut karah chingchiahnak ca na ṭem chih lai i na mit le na mit karah khan hmelchunhnak an si lai ti kan Cathiang relmi Bawipa nih kan zapi caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuah hin hi bak Efesa pakhat in pali hi kan zoh tikah cun pakhat in pathum hi fale lei saih si a palinak te hi nu le pa lei kap a si. Le kan Bible caah cun mati khan nan pa nan nu le nan pa bia kha ngai ko u a hei ti ko le asinatein Mirang holh kha ka van chim duhnak te kha um. Obey your parent in the Lord. Ati. Bawi na nu le na Khrih ah Bawipa khan na nu le na pa bia kha ngai u ati. ဘုရားသခင်၏အလိုတော်နှင့်အညီမိဘစကားကိုနားထောင်လော့အတိ Cucaah cun atu ah hin a tanglei in number pali a palinak a hme pali hi ka van thok duh. အဘတို့၊ ကိုယ့်သားသမီးကို စိတ်ဆိုးစေခြင်းငှာ မပြုကြနှင့်။ သခင်ဘုရား၏အလိုတော်နှင့်ညီသော သွန်သင်ဆုံးမခြင်းကို ပြုလျက် ကျွေးမွေးလော့ ti. Nan fale kha an thinhun ter hna hlah u ti kha si. And you, father, do not provoke your children wrath ati. Provoke ti a hmanmi cu an ingpuan tang hna hlah ti khi a va sawh deuhmi kha si. Cucaah cun a hme pali nak i pakhatnak kha hmasat deuh ka van chim lai. Pa le hna, nan fale kha an thinhun ter hna lo, an ingpuan ter hna hlah u ti kha si caah A pakhatnak ah a rannak in kan van chim ko la le innchungkhar ah an pale hi thong uk bawi bantukin uk lo ding. An kan fale an chambaunak ah khan sik lo ding. Bianabia thazaang tu kha pek ding. Bianabia ah fim an cawnnak ah hawi thluak zat kha kan fale hna nih an neih lo tikah khan na cathiam lo le na umtu le ti kha kan hmang. Kha bantuk kha mi makhat ti loin thazaang tu kan pek ning hna si. Keimah zong ka rak hmang ve cu Laitlang i atu i ka i a ṭhumi nu le pa he Laitlang ah kan hman dihmi kha si caah mah kha kha Pathian bia in khan a kan timi te kha si. Na chimhhrin tikah mi fa he zeitik hmanh ah tahchunh hlah. Nang cutin na chia hi anih cu anih fa cu zoh hmanh khi ti kha kan fal ingpuan tuknak kha a si. Palhnak a tuah tikah khan a rak palh cianak kha chim lengmang hlah. Tu ṭhan lengmang hlah. A rak palh cia mah lio zong mah ti khan na si, mah ti khan na si ti a sual khan tuk tikah khan ngakchia thinlung kha a rawk dih. Dantatnak na tuah tikah dantat awk tlak, fung tuk awk tlak, sualnak a tuah tik i na chimhhrin tik i fung in na cawnpiak tikah khan na lei hman chih hlah. Zeicahtiah lei hi thah khawhnak le nun khawhnak a ngei, power a ngei, na chimmi theitlai kha na zun lai a ti. Phungthluk bia a ngan 18 21 chungah a kan cawnpiakmi si. Hihi keimah mithmuh ka hawikom sin zongah khan a lang balmi si. Takhan a fa kha a sual tuk i zu le sa ṭheo cu hong lawi ti hlah, na ka neng tuk a ti. A lawi ti taktak lo, lungpang na va tla ko. Mah kha kha tonmi si. Kan kai kan chimmi khi kan nunnak ah khin a tak in kanmah nih kan zun ṭhanmi kha si. Cucaah cun Bible nih khan fa kha nu le pa hna nan fale kha an thinhung seh, an ingpuang seh tin ti hna hlah u ti. Khrihfa ziaza tu khan cawnpiak hna u law cawm hna u ti. Kawl holh ahcun cawm ding khan a ṭial. Pathian duhnak in kan cawm hna ding cu zeidah a si? Pathian nih a duhnak cu khamhnak hmu hna seh le biatak kha hngal hna seh ti kha duhnak si. Cucaah cun Hi ka kong ah hin kanmah pa le hi biatak tein kan ruah ṭhan ka duh. Deuteronomy atu ka van i thim mi a kha a zici tuk hi hi law law bak si law hi 363 an nei. Mah chungah hin nawlbia kan ti lai cu, nawlpek hi 10 si, nawlbia hi 613 an neimi chungah ai telmi si. Na fale kha Pathian kha na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai ti. Pa le dawt ti hna cu mu na dawt lai. Cun kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna na cawnpiak hna lai ti kha a si sawh lo, fel tein na cawnpiak hna lai ti kha a si. Diligently kha a hman tikah khan ngilfe tein tinak si. A biapi tukmi kha a si caah mah kha kha a chim. Cu bia cu na lung chungah khan na riahter lai ti, na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai ti. Na lung chung i, kan lung chung i a riak lomi cu kan fale cu deh kan cawnpiak hna lai? Kan lung chung hrim ah khan a riah hau cu. A riak lomi pi kha ka fa mah kha tuah hlah, mah zu ding hlah aw, kuak zung hlah aw ti e khan i mah ei tla hluai i tuah i kan fale zu ding hlah, kuak zu hlah, Bible rel aw ti cu a uak lai lo cu. Zeicahtiah cun khakha cu nihin ni ah thak bre khi ma thak khi ehe mah kha kha na ei lo ahcun thak bre ehe a thak ti khan kan thei ti lo. Kanmah nih a thahnak kan theih hnu, kan tem hnu lawngah khan ehe a thak e timi kha mi kan chimh tik hna khan very effective si. Mah nih thak bre tha tel lo i fale cawnpiak kha Pathian zong nih a duh bak lomi si ka hin tha ten Deuteronomy 6 in 6 chungah hin a kan cawnpiakmi si. Nga pio tu lum lo, nga pio tu lu lo, nga lo tu lum lo ne ti cu a uak hrim hrim lomi si. Cucaah cun riahter lomi kha kan fale zong kan cawnpiak kho hna lai lo. Kanmah pa le kudai nihin pa le ni siah makha nu le zong kan i tel cu le pa le ni si caah pa le khan kan chimmi si. Nihin ni ah nu simi zong kha pa le rian a ṭuanmi zong Khrihfabu ah kan um len ko lai. Mah caah khan kanmah ca cio ah khan kan i ngaih ding ah ka duh. Riahtir hmasat loin, thinlung ah riahtir hmasat loin Pathian bia cu mi cawnpiak khawh si lo. Hi ka te ah a um lawng ah hin a huak cu, hi ka te a nun lawng ah hin rian a ṭuan khomi si. Kan kanmah bia lila kan chimmi nih khan mi nih an kan tuk ṭhannak cu a chimmi khi zohhmanh khi amah khi zeihmanh si lo ti kha a ra ṭhan. Cucaah cun kan fale cawnpiaknak hrimhrim ah hin hihi a biapi a biapi tukmi si. Mah thinlung ah riak a ti, riahtir. Cun fel tein na fa kha cawnpiak law tiah a ti. Kanmah pa nih innchungkhar i a lu bik nih a man kan pek lo ahcun a si kho lomi si. Nihin ni caan ah a man pek hi a tlawm ngaingai in ka hmuh le pa le nih khan mah kan pi hi a ti hlah law. Khrihfabu chungah a man pek a um tikah thlacamnak i kan rat tikah zong hin mah khakha rawl ul thlacamnak Khrihfabu nih Khrih mi rian kan rat tik zong ah hin nu le pa he zeitindah kan um, zei bantukin dah kan i thleidan, a kaimi khi thlacammi khi zeitluk in dah kan i thleidan timi khi a um cu. Chim duhmi cu pa le nih hin an kut van lei ah phar hna seh law Pathian sinah thlacam hna seh ti bak um. Kan i manh lo tuk pa le hi mawh cu nan mawh lo sihmanhsehlaw pei rial tein lungchung riak in fel tein cawnpiak ding kha Pathian bia fiang tuk in a um caah tuzing caan ah hin mah te hi ka van chim duhnak a si. Nangmah lungching nih um lomi kha zeitik hmanh ah kan fale kha kan cawnpiak kho hna lo. Bawipa lei cawnpiak ding hi nu le pa rian si. Thluachuah pek cu Bawipa rian si. Kan kan dah te dang ve. Khrihfabu ah church school kan nei cawnpiaktu ka hin kan siamah te le kan sia ten um. Rin hna hlah u. Annih cu zarhkhat ah nazi pakhat maw pahnih maw cu lawng kha kan fale kha an cawnpiakmi hna si. Anmah le an sining cio kha um. Anmah le innchungkhar cio. Kanmah he a chingpi i a ummi cu kan fale cu kanmah nu le pa he kan si cu. Mah ca cun nu le pa inn hi tindan cawng training center ah a ṭha bik si tiah minung tampi nih an kan chimhmi si. Vawlei cungah hin a ong bik Pathian mi hman bik a simi hna kan zoh hna tikah hin innchungkhar i a ṭhangmi khi kha bantuk i Pathian nih Pathian bia i cawnpiakmi khi an si ko deuh in. Cucaah cun ka chim duhmi cu nihin ah hin hringtu pa hi hringtu pa lawng si loin thlarau pa zong a si cawmtu pa zong a si ding a biapi tuk. Nihin ah vawlei pawcawmnak kan tang tuk tikah khan kan fale cawnpiak zong kha kan tlolh deuh i rian lawnglawng kan ti tikah kan fale hi nihin ni ah hin ngaihchiat awk tampi um cang. Mah te kha kan nunnak ah kan cawm hna hi kan rian si ko. Cun nu le pa nih thlarau lei thil nakin vawlei fimthiamnak deuh ah hin kan nawr tuk hna hi a herh tukmi an nun i lamhruaitu ding hi kan kan thlahthlam deuh hna. Mah kha kha cu um bak mi si. Cucu kan baat ca zong a si a phunphun harsatnak ruang zong ah khan a si caah tuchun ni caan ah hin taksa lei an ṭhanchonak ding an sianginn kainak maw dangdang thil ah usa kan pek i kha bantukin kan ṭanh bantuk te hin an thlarau nun hi kan ṭanh ding i ṭha tein kan cawnpiak ding hna Pathian bia in kan hruai ding hna ka si atu ah nu le pa hna Khrihfa nun ziaza tu kha cawnpiak hna u law cucun cawm hna u law ṭhanter hna u tiah Bible nih a kan ti tikah hin hika zawn te hi kan miss ngaingai kan kan thlau ko tiin ka ruah. Cucaah cun a hmasat i Efesa ngan paruk a hme pakhat in pathum kha chim hmasat loin a hme pali kha taksa lei in kan fale zohkhenh ning an thinhung hlah seh an thinhun ter hna hlah u a timi pakhat cun Khrihfa ziaza le nuncan ding khan cawnpiak hna u a timi kha hmaisat ah ka van chimnak si a biapi deuh khakha innchungkhar i an theih dih i khakha lam an zulh ahcun ngakchia hna ta tami ro takhim phaya i alu ro nih angi Pathian duhnak in nan nu le nan pia bia hi ngai hna u ti kha a ra hrimhrim lai nu le pa le in cawnpiak hmasat tikah mu obey your parent in the Lord tim kha a chuak kho a chuak kho Cucaah cun nu le pa hi kan biapi tuk ee timi kha tuchun ni caan ah hin ka van chim duh i fale zong cu nan pa nu le pa pa le kha a van pehmi cu na nu le na pa kha upat hna ti hi nawlbia hmasat bik a si ti a cunglei ah kan kai cang lai. Pathian bia in cawnpiak an si cang tikah khan Pathian bia chungah an nung cang. Cucaah cun nu le pa kha upat hna timi kha an cah khin a har ti lo. Atu ah hin kan fale tampi hna mu hna cu nu le pa upat zong an thei lo. Na nu le na pa na upat hna ahcun a ṭha ram cungah nun saupi na nung lai ti. Nawlbia pahra hi minung nih Pathian sin tuah awk pali, minung le minung kar i kan tuah awk khi paruk um le mah paruk chungah cun a hmasa bik cu na nu le na pa kha upat hna ti bak kha si. Kan nu le kan pa cu kan nu le kan pa an si caah san a tlaih zong a tlaih lo zongah upat ding fale hna mah khakha law si. Bawipa nih a kan pekmi law cu na nu le na pa upat hna timi kha si ko. Santlaih le tlaih lo he zeihmanh aa sai lo. Cun nawl ngaih le upat pek timi hi ai dang hoi. Upat pek nawl ngaih timi cu bianabia ngaih lo khawh zong khi ngaih lonak caan zong um ve. Na pa nih khan zu va caw an ti ahcun lung no na ti khawh ko. Mah kha thatlonak kuak va ka cawk piak ta ti ahcun no ti khawh si. Nawl ngaih tuk e e e ti ti ding kha si lo. Le upat pek timi kha a biapi tuk. Nu le pa nawl kan ngai, upat kan pek kan ti hna khan cawm zong hi ai tel bak. Nu le pa kan cawmmi hna hi ai tel bak. Kan nu le kan pa an tar tikah hin kan phung a ṭhat ning, Asian kan phung a ṭhat ning cu kan nu le kan pa an tar tikah hin ahohmanh nih khin tar tar inn ah khin a chiami hi kan um lem lo. Mah te hi kan phung hi aa dawh tukmi si. Kan nu le kan pa cu kan awkaan siseh maw kan awcawi hrimhrim in kan upat ding hna si. A cheu cu ka hin kan fale kanmah kan fale Khrihfabu chung zong khin kan rak umnak zong hin a um cu. Anu nih zei e zei e zei na ti kan chim zong na thei la lo nangmah theih ding um lo an ti ko cu. Mah khate hna kha nu le pa lung hi a kuai kho tuk mi si. Mu. Upat timi ah hin mah khakha a biapi tuk. Kan awcawi hrim in kan upat ding hna si. Zeizong vialte hi Tekhan nu le pa nih ṭawan ce Pathian bia lei in Efesa paruk chung i Efesa paruk chung a kan cawnpiak ning bantuk tein kan fale kha lam kan hruai hna i kanmah nih kan neihmi te kha kan hika a nungmi te Pathian bia in kan cawm hna si ahcun nikhat ni ah anmah zong kha kan fale kha kan ca i dornak kha an si kho. Khakha um lo cun hika ram zong ah hin kanmah pawl hna hi tar inn ah kan phan kho lo kan ti lo cu. Mah cah cun kanmah le kanmah kan fale kan dawt lawng kha si loin kanmah le kanmah zong kan i dawt ahcun kan fale ca hin thla cam ding hi nu le pa nih thla kan cam ding hi a biapi tukmi a si timi hi tuchun ni caan ah hin ka van chim duhmi si. Nu le pa upat lo zeitluk in dah ṭihnun ti ahcun Bible bia maw keimah bia si lo phungthluk bia a ngan 23 25 Pathian bia zeitik hmanh ah ai rawk lomi a hmun zungzal dingmi van le vawlei hmanh ai rawk ah rawk lomi Pathian bia nih na nu le na, na nu le na pa kha lawmhter hna nangmah an hringtu na nu cu lawm tein um ko seh ti. Phungthluk bia a ngan 30 he le sarih a ti mi kha a pa kha a nihsawh i a nu kha a tar tikah zei a rel lomi cu a chim hmanh khi ka ngamh deuh lo ee. A mit kha nelrawn ah langta langak nih an khoih lai i langta nih an san ei hna lai ti. A serious taktak a case ngan tuk nu le pa ṭihzah lo hi. Cucaah cun Pathian bia in cawnpiakmi kha kan fale zong nih khan eh nang te na i thlak dek mak hlah lai lei bang ah cun mu kan tar tikah cun bia kan duh ngai cu zei paoh khi thlak kan duh cu mah kha kha an an kan ngai an ngai thiam hna lo i ei na na holh tam tuk i thlak dek mak hlah na theih ding thil zong pakhat hmanh um lo le dai te khan um ko ti a nu le pa cu ngaihchia tuk cu mah kha kha Hika Laitlang in kan ram in aa rak thawhmi hi kha nun kha a tep dihmi kan si caah hin kan fale lei kha kan nih zong kha kan fale caah thla kan cam lo i kan fale nih Pathian lam an zulh lo ahcun kha dirhmun kha kan phan lo tiah kan chim kho lo. Cucaah cun kanmah le kanmah kan i dawt ahcun kan fale hi thla campiak hna sih. Pathian lei ah hruai hna sih timi kha tuzing ah hin ka chim duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mm. A ṭha tukmi kan Pathian na si. Ah. Ngakchia kha an no lio ahcun nu le pa ni thawng tangah an i zawn i kan tar hnu ahcun fale ni thawng tangah khan kan i zawng ve. Cun kai hmi, kai cun hmi an ti. Le cucaah cun vialte kha fakpi in kan ruah hau i a donghnak lei ah ka van kal lai. Abraham nun kha kan van zoh ta lai. Abraham hi zumhnak kan pa ti si. A life chungah hin a man hi tam tuk a pek. Pathian he covenant biahren covenant an tuah i biahrennak kha cuti na tuah cun cutin kan tuah lai timi kha a tampi Pathian nih a pek cu mu. A tuah dih a donghnak i a halmi cu a fapa neihchun na fapa Isak kha raithawinak ka pe ti. Cu zong cu a lo tein ai ti mi a donghnak tiang khan Pathian nawl kha a ngaih ti kan hmuh. Hi Pathian nawl a ngaihnak ah hin sifahnak tampi um, ngaihchiatnak tampi in, ningzah mualphonak in, lungthin kehkuainak kha tam tuk a in. A chan chung vialte hi puan thlam ah um. Nangmah le keimah bantukin taih chungah zingkhan in um lo. Khual bantukin a vak peng. Mah ca cun Abraham cu Bawipa lung a tongmi pa kha si. A fapa Isak kha kan zoh tikah cun Isak tuahmi kha zeihmanh um lo. Isak cu smiling face a neimi si khi khi hmaipanh te tinak khi a si rua. A mit a min kha a si. A tuahmi cu a pa salle hna nih an rak huahmi tikhur kha Filistin mi nih a rum tuk i a pa ro kha tam tuk hnga. Cun raithawinak ah hmanmi raithawinak i hmanmi kha a si tikah khan a nunnak kha biakṭheng cungah khinhmi si tikah khan a pa ro kha tampi ngah hlei ah khan thluachuah tam tuk a ngah. Mah kha Filistin mi nih an hnahchuah le a pa salei tikhur an huahmi vialte kha an chilhpiak dih. Mah tikhur kha a va a va leh ṭhan hna i a pa nih a sakmi min kha a sak ṭhan hna. Amah nih tikhur hi a huat huaha lo. Pali a huah i pahnih hi a awng men, pahnih hi a awng men lo. Tikhor timi cu territory ka ukmi ram ti khi a si. Le a pa huahmi tikhur kha a leh ṭhan lawnglawng kha a tuahmi si. Sihmanhsehlaw Jacob Isak kha Genesis pathum a hme pasarih ah khan a van chimmi cu na pa nih ka nawlbia kha ka nawlbia vialte kha a zulh ruangah nangmah cu thluachuah kan pek lai. Ṭha tein ngai sih. Keimah cu Abraham Pathian kha ka si. Na thinphang hlah. Ka sal Abraham ruangah nangmah cu thluachuahnak kan pek lai. Mah nih hin ka thinlung he ka, ka nunnak he a ka lak ngaingai mi si. Abraham ruangah Isak kha thluachuah hmu. Amah tuahmi cu zei thla um? A pa tikhur an chilhmi Philistine mi nih a rum tuk ruangah an hnahchuah i a pa tikhur a huahmi a salle hna nih an huahmi a va chilh ṭhanmi bak kha a ṭuanmi si. Cucu dakaw promise a pek cu na pa cu ka hawikom si. Ka sal Abraham ruang Abraham ruangah hin nangmah cu thluachuah kan pek lai a ti cu. Mah te kha cun Abraham i Jacob Isak i fapa Jacob kha a vang si hoi anih chinchin cu zei tikhur hmanh huat lo. A upa ro kha hngawngkhu in a lak thluachuah kha a pa sin a hal tikah a zaam diam. A zaam la a pu Laban sinah a va zaam tikah hin zeidah si tiah cun a pu Laban hi a va renh. A nupi kha Sarah kha sorry a nupi kha a hniangnu kha a duh tuk ruangah khan kum sarih a renh cu. Sihmanhsehlaw anmah phung ah rak si ve lo cah khan a pu nih Leah tu kha a rak pek. Leah cu kum sarih ren. Cun a pu nih khan a kan phung si lo a ti tikah na duh ahcun kum sarih ka rian ṭhan ti cu kum sarih bak renh. A nupi ca in kum 14 bak a renh cu. Mah hnu ah cun saṭil arva kha neih a duh ve tikah saṭil zah khan kum ruk a renh cu. A zate a pu Laban a renhmi hi kum 20 dok a si cu. Mah cu kum 20 a si le zeihmanh a pu i a pupa i an tuahmi vialte kha pakhat hmanh a tuah lo. A pu neh kha a zul lo. Sihmanhsehlaw khati a pu Laban sin i a zaam ah khan dakaw A pu Laban sin i a zam ah khan dakaw zan ah khuamui cang le kalnak a hmu ti lo le zeihmanh kha khua a hmuh ti lo tikah khan i it le ramlak ah lung kha chantling ai tlen mah cun Bawipa nih Abraham kei Jacob keimah cu Abraham na pu Abraham le na pa i Pathian ka si ka bo ka ka hawi Abraham i tefa na si thluachuah na kan pek lai ti cu mak tuk lo ma mah hi ka chim duhmi cu zei thla si tiah nihin ah kan nih zong hi hika ram hi kan pemnak ram si cu kan pemnak ram ah hin kanmah kanmah hlan nih a rak phanmi hi cu zei bantuk dah an si tiah cun state scholar te hna Khi hitin kutdong rel lo kan kan hlan ah hin an rak phar ahu abu bui kan bang phak cu atu kanmah hi kan si i kanmah hi first generation tiah i ti khawh si. Kan pemnak ram ah hin kanmah nu le pa simi pa le hna hi kan biapi tuk ti kha thei ding si. Bawipa nih a zohmi cu Abraham tuahsernak i covenant a rak neihmi kha khalawng kha a zoh. Isaac nih zei a tuah ti kha a zoh lo. Jacob nih zei a tuah ti kha a zoh lo. Mah khakha kan pemnak ram ah hin kan umnak ah hin Bawipa hi kan upati a kan fialmi amah biak kan fialmi hi tlamtling tein amah sin i kan pek si ahcun kan tefa hna cu generation pakhat hnu pakhat kha thluachuah a kan pek ko lai. Hitin van chim ahcun a lang lai ka ti. Kanmah live nan thlah pah le ka ṭih cu kei cu fakpi va chim ka ngamh lo. Mah khakha ka fapa kan fapa cu Ngun Lian Bawi, Pastor Ngun Lian Bawi si cu mu. Ngun Lian Bawi a fapa Obed Van Cung Tum si. Le a pa cu Pastor Ngun Nawl si. Le Ngun Lian Bawi, na pa kha ka hawikom si caah nangmah cu thluachuah kan pek lai. Hallelujah! Kha dirhmun kan phaknak ding ahcun Pathian hmai kan zoh hau cu. Obed, vancung tum, na pu Abraham le na pa kha ka hawikom an si caah nangmah cu thluachuah kan pek lai timi khi kan fale kan generation a tlun a tlunnak hnga ding caah hin tuchun ni caan ah kan nunnak ah hin Bawipa hika hmun ah kan phaktertu hi kan pawcawmnak lawng si lo amah sunparnak langhter ding a si. Hi Abraham tuanbia, Isak le Jacob tuanbia zoh tik a lang tuk cu. Cucaah cun hihi kan nunnak cio i seh chih hna si lo tuchun ni thawk in zei kan tuahnak paoh hin Bawipa hi usa pek in Bawipa hi kan thinlung ah hmunhma pek in karhlangtu kan si i kan techin fapar tiangin thluachuah hmumi hi ram ah hin lunglawm tein a ṭhu dirmi le an sinak hnga ding ca hin kanmah hi chan ai thoknak minung kan si caah tawan ṭuanvo ngan tuk kan nei timi i theih ko hna si ti hi tuzing ah ka chim duhmi si. Salm 78 kan hnu zarh i kan relmi kha nawlbia cu nan fale kha nan cawnpiak hna lai. Cuticun hmaichan minung hna nih khan an hngalh ve lai, an fale kha an cawnpiak hna lai. Keimah kha an ka bochan lai i ka nawlbia kha an zulh lai a ti bantukin kha ti si dingah khan ai thoknak kanmah i a piat ahcun zeidah um ti? Nihin ni ah kan fa kan nau le hna hi zei bantukin dah atu hin kan um ti hi nan hmuh dih mi kan hmuh ve mi si. Minak miphun cu generation tampi ka nan um cang. Kan nih chan khatnak te ah atu kan um ah hin zeidah kan ton hna? Meithal kahnak te hna kan tong. A phunphun kan tong. Ngaihchiat awk tuk si. Mah kha kanmah kan ṭawan si. Cawnpiak ding kan ṭawan. Thluachuah pe ding Pathian ṭawan si. Mah kha kan theih ding ah hin tuzing ah hin ka chim duhmi si. Ṭuanvo hi tampi kan nei. Keimah zong ṭuan ding tampi ka innchungkhar ah hin um rih. Bawipa nih a phi a ka pek cia zong um. Pek rih lomi zong um. Ṭuan awk tampi kan nei nan nei cio lai. Cucaah cun kan rawk cuahmah hi tho si law sa ṭhan hna si. Ni ni ah hin tho si law sa ṭhan hna si. Kan sasawn um hna lah si. Maw? Zei kan ti hnga pa le hna. Khrihfabu ah kan hruaitu pa le hna. Innchungkhar ah kan hruaitu pa le hna, nu le hna kan zapi tein kan ṭawan. Kan fale hi a dikmi lam ah kalter ding hi kan ṭawan si. Bawipa nawlbia an zulh ahcun chan khat hnu chan khat in an thluachuak lai hi ka ram an srim tein an um lai. Atu ah pa zeizat dah kan ram an khirh cang hna. Ngaihchia tuk si. Nihin ni caan ah hin a rawk cuahmah mi kan zumhnak ram hi tho usih law sa ṭhan hna sih. Bawipa sunparnak caah si ko seh ti kha tuzing caan ah ka chim khawhmi si ko. Asi Bawipa nih a ṭhami um ahcun kan zapi caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.